proses evakuasi truk terbalik. Kami Akhri Kren CNG 5 ton sedang berada di jalan lintas Sumatera untuk evakuasi truk tersebut. Bang, teman. Pertemuan sosial, budaya, keagamaan, dan aliran kepercayaan dalam bentuk seminar, lokakarya, sarasehan, dan kegiatan lainnya yang kegiatan konser musik, pekan raya, festival, bazar, pasar malam, pameran, dan resepsi keluarga. Posisi vertikal tangki telah dicapai. Trakbir. Bang.